Shalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan PA Mamre i bas Minggu 11 seh 17 April 2021 enda, i bas Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh ayat 9, alu tema kegeluhenku pengajarenku. Tujunna lit dua, si pemena, gelah Mamre megermet nehken pengajaren, gelah sentudu pengajaren ras perbahanen, si peduaken gelah Mamre jadi teman man anak-anakna i bas pergaulen ras jabuna. Si jadi bahan renungen e me Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh ayat si pesiwahken, bagenda nina Kata Dibata man banta kerina. O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, "Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren maka kam ikawalina. Kelengilah kepentaren maka kam ijagaina. Si pentingna si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren, kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci langna, kal si arus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren maka kam iangkatkenna, ergailah kepentaren maka kam ipehagana. Iberekenna man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Amin. Terjeng jenda si jadi bahan renungen PA Mamre i bas minggu enda. Mamre si kelengi Tuhan, ketubuhen anak, ipelimiken anak ku tengah-tengah jabu, e me jadi ketedehen nandangi kerina jelma si enggo erjabu. Tapi amin kin pe tedah atena nandangi anak, tuah anak ku tengah-tengah jabuna, la kerina orang tua bersiap diri guna pabelin-belin anak. Kai buktina? Erkiteken mbuena kelalaian si banci terjadi i bas pengasuhan seorang anak. Lit kasus anak ndabuh i bas eskalator erkiteken kecerobohen orang tua. La guna mengawasi, tapi orang tuana malah asik mengobrol. Janah kasus-kasus pelecehan anak si marak terjadi paksa genduari enda labo ngenca nuduhken maka orang tua e la mereken rasa aman man anak-anak, tapi pendidik si deban pe i sekitar anak-anak e la jadi pelindung, justru jadi pemangsa. E maka nukahen nge mere man anak asangken didiksa. Janah melala orang tua i bas perukurenna, tugasna e me kap mere nakan kal ngenca, gelah anak e la kelihen, mere uang jajan gelah ula ngandung, mere persekolahen gelah mejile ia jadi dokter, datna pendahinna si mejile nggeluh alu sikap, tapi kepeken anak e labo ngenca terjeng perlu hal-hal secara lahiriah bage. Amin kin pe perlu ia man, perlu ia uis, perlu ia rumah. Tapi adi terjeng bage ngenca cara perukurenta, meseri kang kita bagi pebelin-belin anak manuk. Sibere man, sibere karangna, enggo. Tapi anak-anak e me ergan asa si e. Sebab anak e, e me kap buah keleng ate orang tua. Anak e perlu ididik jadi sekalak anak si dewasa. Bagi kita pe, labo ngenca lit daging kulanta, tapi lit kang tendi si arus bertumbuh dingen si arus berkembang. E maka keperlun anak i bas ia bertumbuh, labo ngenca manusia si cerdas akalna, si sehat daging kulana, tapi perlu megegeh i bas kiniteken dingen pentar guna ngalaken kegeluhen enda. E maka pola pendidiken si bage em si perlu man anak e guna erproses. Labo ka ngenca man anak, tapi pola si bage pe perlu kang man orang tua. Sebab menjadi orang tua yang cakap mengasuh anak la menukah, tapi melala kal orang tua si gagal ngelakokenca. Melala kal kalak si enggo jadi orang tua paksa genduari enda, paksa ia nggeluh ras orang tuana, la mereken pendidiken si bage. Sebab aspek si enda isepeleken, janah ianggap la penting i bas kegeluhen sekalak manusia. Bahan renungenta enda ibenaken alu kata dengarlah, begikenlah, ikutilah, ras kata peganglah perkataan. Enda me kata-kata si cukup populer i bas kitab Amsal enda. Kitab enda umurna kurang lebih 2500 tahun, janah nama asli kitab enda e me kap Masyal, si ertina ucapan. Amsal e me jadi tradisi pengajaren kepentaren si sumberna e me kap i bas tradisi mendidik i tengah-tengah Timur Tengah. Nilai kitab enda inin i bas kepentingen para pembaca guna erlajar kerna kegeluhen dingen kepentaren guna ndalani kegeluhen alu payo. Janah kepeken Alkitab mereken sumber kepentaren e si enggo teruji i bas waktu guna mendidik anak-anak menjadi manusia yang berkualitas. I bas bahan renungenta enda nggambarken sekalak bapa si nuriken kata-kata man anak-anakna, "Dengarkan aku, dengar aku supaya kamu mengerti. Aku akan memberi ilmu yang baik kepadamu." Proses mereken teladan e enggo ibenaken i je. Bapa njadiken dirina model usihen man generasi kenca ia. Ia erbahan si benar dingen mere contoh si payo. Engkai maka banci bage? Kepeken, bapa pe enggo leben mereken dirina guna megiken pengajaren nini-ninina ndube. Ia ngataken bahwa bapana ras nandena pe ngelakoken hal si seri tupung ia kitik denga. Tupung bapa e ngelakoken kai si enggo ikataken orang tuana, ia jadi manusia si terulin. Sosok bapa si igambarken kitab Kuan-kuanen enda, e me bapa si ndeher ras anakna. Labo ngenca terjeng ngajarken, seh maka lit sosok si otoriter, si ngajarken kegeluhen, tapi sosok si meteruk ukur, si nggit ngerana dari hati ke hati, janah kelemahlembutan e labo ngenca jadi bage-bage saja, tapi lit keteladanen si leben ialokenna arah orang tuana. E maka jelas, anak-anak e perlu pengajaren, didiken, bage pe telah-telah, gelah anak-anak e lit cikepenna guna banci jadi manusia si matang, si siap menjalani masa depan. Janah tugas orang tua guna mempersiapken anak-anak e jadi generasi yang matang dingen dem alu kepentaren. E maka, jadi renungen man banta, asa kai nge buena waktu si berkualitas si ibereken kita man anak-anak guna ngerana-ngerana ras ia. Pernah nge sieteh kai kiniseran si inanamina paksa genduari enda? Kai si erbahanca latih akapna ras temanna, pelajarenna, guruna si erbahanca ia bingung, apai jadi kalak bujur, apai jadi kalak benar? Adi lit waktunta, kegiaten si uga nge si ibahan kita i tengah-tengah keluarga man anak-anak, seh maka kita banci ngerana ras ia dari hati ke hati? Pebelin-belin anak e mang labo menukah. Sebab man, minem, handphone saja labo bias man anak-anak e. Sebab anak-anak e perlu ibekali alu pengalaman kegeluhen, menjadi sekalak si mehuli, menjadi sekalak si erguna i bas masa-masa si reh enda. Lit sekalak guru pernah ngatakenca, "Lebih baik saya menyelamatkan satu murid yang tidak terlalu pintar, tapi mau berusaha dan mau belajar menjadi orang baik, daripada memprioritaskan 100 yang pintar dan tidak mau berusaha lagi." Sebab sada kalak pe meherga. I bas pemahamen pendidik, ise pe anak e, adi sada paksa ia jadi pemimpin, ntah pe kebalikenna, berpotensi menjadi seorang sampah masyarakat. Siapapun dia, kita nge si nentukenca. Enda ka nge prinsip si ipake Yesus i bas ngajarken, "Berbahagialah untuk satu orang yang bertobat, karena orang ini pun adalah anak Abraham, dan karena keselamatannya seisi sorga akan bersukacita." Yesus makeken melala perumpamaan kerna uang dirham, kerna domba yang hilang, anak yang hilang, bage pe kisah Zakeus si mereken nilai-nilai si sempurna i bas kerina manusia. Yesus si keleng ate nandangi anak-anak, Yesus si keleng atena nandangi manusia, engkai maka kita la mengusahaken anak-anakta menjadi orang-orang yang baik? E maka i bas wari si sendah enda, si jadi bahan PA Mamreta, min marilah kita megermet, ya. Marilah kita metenget i bas si e. Bapa e labo ngenca memenuhi kebutuhan secara jasmani, labo ngenca pencari nafkah, labo ngenca erdahin guna banci ncukupi keperlun anak. Tapi bapa tuhu-tuhu jadi pengajar, kalak si ndeher ras anak-anak, si mereken pengajaren e, si sentudu ka pe ras perbahanen. Adi lit kin marenda si lenga sialoken kita arah pengajaren orang tua, enda me dalanna kita erlajar, janah mperobahi kerinana nandangi pengajaren anak-anakta. E maka, i bas wari enda, marilah tuhu-tuhu kita ngelakoken kai si ngena ate Dibata, janah bapa jadi teman man anak-anakna. I bas hari ulang tahun KAKR, seberapa banyak seorang bapak ambil bagian, paling tidak menjadi saksi i bas kerina kegiatan-kegiatan KAKR? Piga nge kam, kita, orang tua, muat bagin i bas acara-acara KAKR? Piga nge bapa si naruhken anakna, si nemani anakna i bas sekolah minggu, seh maka anakna e dat pendidiken si mehuli? Bas hari ulang tahun KAKR enda, mari sidukung kerina kegiatan-kegiatan KAKR, gelah tuhu-tuhu anak KAKR menjadi anak yang baik, yang siap menghadapi masa depan. Dibata si masu-masu katana, Dibata si masu-masu kita kerina. Amin.